雨の音に似ていると思ったことがある。藤井風の歌詞を読んでいると、どこかそういう感覚が来る。激しいわけではない。ただ、止まらない。静かに降り続けて、気がついたら全部濡れている。そういう種類の言葉が、彼の曲には多い。2020年のデビュー以来、藤井風は作詞作曲のほぼ全てを自身で手掛けてきた。岡山弁が混じることもある。日本語と英語が自然に行き来することもある。どちらにしても、言葉の選び方に独特の感触がある。飾らない。でも、浅くもない。死ぬのがいいわ、という曲がある。タイトルだけ見ると、重い。ただ、曲の中身は単純な絶望ではない。愛する人と一緒にいたいという気持ちを、極端な言葉で表した楽曲として受け取られている。この曲がタイやインドネシア、マレーシアなどのストリーミングチャートで上位に入ったのは、プロモーションの結果ではなかった。リスナーが自分で選び、自分で広げた。その事実はいくつかのメディアで報じられている。歌詞が国境を越えた理由について、ファンのコメントや反応は各種プラットフォームに記録されている。言葉はわからないのに泣いたという声が、英語、タイ語、インドネシア語で残されている。翻訳を通して歌詞を読んだ後に、改めて涙が出たという投稿も多い。言語がわからなくても感情が届いたというケースと、翻訳で意味を知ってから改めて崩れたというケース、両方がある。帰ろうという曲の歌詞には、生と死の境界に関わる言葉が出てくる。この世を去ることを静かに受け入れるような視点で書かれており、祖父母への思いが背景にあることを本人がインタビューで語っている。喪失を扱いながら、怒りではなく穏やかさで描いた曲として、多くのリスナーに受け取られてきた。海外からの反応の中には、自分が経験した別れと重なったという内容のものが多く見られる。グレースは英語の歌詞が中心の楽曲で、2022年にリリースされた。無条件の愛や許しをテーマにしており、宗教的な文脈を持ちながらも、特定の信仰に縛られない普遍的な言葉で構成されている。この曲に対する海外リスナーの反応も大きく、初めて聞いた時声が出なかったという内容のコメントが複数の動画に寄せられている。歌詞の構造という観点でも、藤井風の書き方には特徴がある。説明しすぎない。結論を急がない。感情の名前を直接書くのではなく、場面や動作でそれを示す。泣いたとは書かずに、泣く理由になる情景を積み重ねる。そういう書き方が、聞く人自身の記憶や体験を引き込む余白を作る。あなたが別の言語で泣いたことがあるなら、なんとなくわかるかもしれない。言葉の意味より先に、音と間と感触が来る。藤井風の歌詞は、順番をうまく使っている。意味が追いついてきたとき、感情はもう動いている。祭りはまた違う種類の曲だ。祝祭的でありながら、どこか切ない。生きることを祝いながら、その儚さを同時に歌っている。この曲に関しても、海外のリスナーが歌詞の翻訳を求めて SNS に投稿し、コメント欄に、読んで泣いたという声が集まった記録がある。言葉が機能する方法には、いくつかある。意味で動かすか、音で動かすか、あるいはその両方が同時に来るか。藤井風の歌詞は、どうやら3つ目の方法を選んでいることが多い。日本語を知らないリスナーが音だけで泣き、翻訳を読んだリスナーがもう一度泣く。その2段階の反応が、複数の楽曲で記録されている。Lyrics that make someone cry in a language they do not speak are doing something that most writers never figure out how to do. That's the argument I keep arriving at when I look at what's happened with Fujikawa's songwriting internationally, not the chart numbers, not the streaming placement, but the specific texture of the reaction. People posting online in Thai, in Indonesian, in English, saying they wept before they understood a single word. Then read the translation, they wept again. Two separate claps from the same song. I find that genuinely extraordinary, worth sitting with. I believe the reason it works is that his lyrics operate on two separate frequencies at once. Did not expect to frame it that way, but it's the most honest way I can describe it. First come to sound the sound
and the pacing comes the sound and the pacing, the bass levels fall. The pause, the weight of how he chose to underline that layer hits before comprehension does, then meaning arrives either through translation or familiarity, and it hit the same bruise from a different angle. Most song only get one shot at you. He seemed he seemed to find a way to talk to take the approach of not naming the emotion directly, showing the sense instead of the feeling, placing a moment, a small action, a detail, and letting the listeners on memory supply the grief that technique does not require language frequency to work. A person who has ever lost someone, ever loved someone, and watched them leave and ending recognize their shape emotionally before they understand it. Intellectually, the architecture of the feeling is universal even when the words are not. Cairo is a clear example of how this lands internationally written around a personal experience of loss, approaching that not with resistance but with a kind of gentle expectance for listeners who have experienced their own losses. That quietness is not just one, it's recognition, it's something they have felt but could not find a shape for. And when they find it in a song from a country they have never visited, sung in a language they do not speak, the relief of their recognition can be overwhelming. I have read enough of those comments to believe their real performance actually overwhelmed songs that demand emotional allegiance often exude people songs that simply offer something tends to stay. This tell me that the international response is not really about Fujikawa as a Japanese artist being discovered abroad. It's about a specific kind of emotional precision in the writing that travels on its own. The subject matter, grief, love, accepted longing is not culturally specific. Everyone carries some version of it, and when a song handles the subject without sentimentally, without forcing the feeling, without telling you how to respond, it leaves enough space for the listener to bring their own version of the story. The shape is where the tear comes from. I think about the phrase life change. The appeal is so many comments from international listeners. I did not dismiss the lightly version. Something translate because they are so preciously human. Fujikawa's best lyrics seem to doing the second thing, and the world, it turns out, was ready to receive them.